Buenas chicos, bienvenidos aquí a un nuevo vídeo. Estamos aquí de regreso en Pac-Man. Les quiero decir que la otra vez borré el juego, pero ahora lo volví a descargar y estamos aquí desde cero. Pero bueno, vamos a volver a jugar y ver cómo nos va en este juego. Vamos a empezar a jugar, vamos. O de Animators o Animation 5. Y no sé cuándo va a salir. Lo que sé que va. Lo que sé. Digo, Animators 6, el episodio 3, no sé cuándo va a salir. Quiero aclarar es que eso creo que parece que pasen 4 cortos para que así nos traen este video. Solamente hay que esperar 4 cortos. 4 cortos hay que esperar, que hasta que pasen 4 cortos. 4 cortos. Y cuando pasen 4 cortos, ahí es donde nos van a traer la nueva animación. Ahí donde nos la van a traer. De momento vamos a empezar a jugar. Vamos a empezar a crecer aquí. Voy a ponerme este rosa. Listo. Vamos. Continuemos. Vamos, activo el tornado. Ay. Me morí. Continuamos aquí. Vamos a agarrar lo de la bomba. Vamos a ver cómo nos va aquí lo de la bomba. La agarramos. Le explotó acá. Le explotó naranja. A este, ahora vamos a por el otro, rápidamente. Nos comemos a este. Y eso sí, me metimos con el. A ver si me detengo. Vamos a empezar a correr por aquí. Viene naranja. Venga, no lo como también. Pero a mí me agarró este fantasma. Me voy a comer a todos los fantasmas que me den la gana. Vamos a agarrar esto. Lo que quiero decir es que dejen su like si quieren que descargue un juego de Godzilla, pero creo que no va a ser. No, creo que no pueda. Bueno, no quiero juegos en mi teléfono. Continuemos. Vamos a continuar. Ay Dios, ahí viene el cambio de colores. Se va a tener un motor, Vale, viene. Ay. Vale. Vamos. A agarrar el láser. Ay, bueno, puedo agarrar ahora sí. Fantasma de pasó. Y ustedes, fantasmas, me pasó también. Vamos a comernos todo. Vamos a agarrar esta pastilla y me lo voy a chupar a todos. Venir acá, vengan acá. Uy, creí que lo había esquivado. Continuamos, chicos. Continuamos y necesito hacer el mayor puntaje posible para poder escapar de los fantasmas, ¿vale? Ahí exploto 3. Vamos a ir a por estos otros. Nos voy a comer a todos. Vengan acá. Y nos voy a comer a todos. Vamos. Ese. Vamos, continuamos, voy a despertar fantasma gris. Vamos a atrapar esto. Bueno, todos toma esto. Vamos a medio otro. Vamos. Lo estamos logrando bien. Vamos, cuidado, miren el rosa, que es el rojo. Vamos, ¿dónde voy? Por aquí. Aquí. Ahí sube para arriba. Pero bueno, miren el rojo. Lo necesito esquivar. Vale. Toma esto. Mira esto. Ahí vienen todos los rojos y nos lo dejan todos ahí. Listo. Listo. Continuamos. Continuamos acá. Continuamos.
Vamos, vamos, lo estamos logrando, vamos, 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 vamos. Lo estamos logrando, lo estamos logrando, lo estamos logrando, lo estamos logrando. Vamos, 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 vamos. Vamos, cuidado con el naranja. Vamos a agarrarnos de esta forma y me lo voy a comer a todos. Ahí vienen todos, ahí vienen todos. Todos. Vamos, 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 vamos. Chupo este. Vale, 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 continuamos. Continuamos. Se nos viene el rojo, corre por esto. Mira, un montón de rojos juntos por allá. Exploto los 4. Vamos, aquí vamos. Vamos a estos fantasmas. Ahí vienen 2 juntitos. A separarnos. Para separen, vamos. Listo. Vamos a buscar. Ay, no, estoy acorralado. Uy, lo regresó. Justo a tiempo. Ay, no. Lo dejo, gracias, estoy rodeado. Sube arriba. Sale. Viene la zona. Corre. Como, vale. Tiene demasiado bien, vale. Entonces los agarro. Vamos a hacer unos décimos para sobrevivir, pero no, es increíble. Uf, casi me muero. Vale, vamos con esto. Continuamos. No, me rodearon. No. Espérate, aquí volvemos, chicos, y haciendo de todo aquí. Tenemos todo posible. Vale, a ver. Algo me sale. Dios, viene el rico. Vale, lo que un momento. Tenemos que para todo. Por favor. Uy, casi me muero. Estoy logrando todo lo posible. Vamos, estoy logrando. Cuidado. No me va a pasar, vale, se fue. Ahora sí, a correr. Corre, me persigue. Ay, no, viene el rojo, por favor, mátalo.
rojo que se fue por allá. Vamos, que estoy logrando. Estoy logrando. Ah, no, ahí viene el rojo. No, estoy muerto. Me rodearon, de verdad, esto es trampa. Casi, Dios, casi. No puede ser. Esto es trampa. Chico, de verdad, no puedo creerlo. Esto, de verdad, el juego sí me troleó demasiado. No puedo creerlo, mamá. Bueno, chicos, es hora de despedirse del vídeo. Nos vemos en el siguiente. Adiós.